Child Helpline along supervisor asonsi klemdunbom. Lasi nelitum pini aghotona abang nelitum arju-ik longlo, inut oso abang areng keso kadokave lahai lo. Lasi nelitum ta FB along var kadokave ta theklong tahai po, FB along theklonglo, amatsi nelitum ta kosonsi ning reng daklo, lasi nelitum pen ta un-an pen ke keprap pen nelitum ta vangphilo dak, Dokmoka along police station along, lasi nelitum oso aphan ke theklonglelang kosonson condition lo ne. Sama police atum nangthanlo, OC atum nangthanlo je Diphu Medical College along scanning akuri dam, kosonson ma keso ke-un-e lahai si pothailo, lasi nelitum ta chingki longlelang oso aphan ke. Sitame nelitum apo aphan chingki longlo. Apo alangliphan chingki longlo, je apo nangchethan ateng ke, apo statement ateng ke kosonsi pu aphrang pen ta chechini un-e pu ya. Sitame oso areng keso ke non het pen pelo, kelang pen chini, aphrang pen ta sobomlo. Lasi oso abang ke lapusonsi areng sobom sitame apo jongsi latum video call ason chingki ajat pulote, video call along ke oso abang chethanpo, nangthengthe ajat, ba nanghon-o ajat lasonsi pine bomlo. Amat pini abang ke latum nang ta chetheklonglo. Mayo than ma ave ne ke la Facebook along pensi hedi theklonglo, amatsi latum ta KSA along pen, atum pen phone che-call lo ajat lo, amatsi, oh, ahok lo pu amatsi latum ta vanglo. Lapen ke video call pen che-call tame oso abang aphan ke paklang thedet ya lo. Amatsi phone call lo, chingkilo, kosonson ma laso nang photo theklonglok ti ko pelo. Amatsi oso abang chethan, nephan ke nanghon-o ajat pusi chethan. People dai atum kadokave chini nangpo, oso aphan ther-it lo. Oso aphan ther-it lo. Oso abang chethan abang ke, ya, nanghon-o no peri ya kimi ke nangnampi pelo. Nangnampi pelo. Wan, nelitum lason non pen nelitum Child Helpline ahin pen tame kethan kangtung lahenlo, kadokave tame aware kuri nangji je lason do pulo tangte theklong pulo tangte nelitum aphan contact pi ta chok. Lapen ke ati apo atum aphan tame choningrilo, kadokave tame kebidun ajat atum tame phone che-call choi cheplang pre ding ma puson. Hem chedam nangji, weekly, tanong te weekly si dam nangji, chelang dam nangji oso aphan kosonson ma condition di. Athema anut kaprek hem bidamlo pulo tangte, itum non along apirthe ke itum chinilo. Kosonsi akeduk kesung kepo oma osomar atum. Kedamtang budan itum ta theklonglo di. Kedamtang bang bong kebidun ha bang yam he, bang yam hem kebidun kan. Koson apran kedam ta dolo. Lapen ke koson bisikoi ke la POCSO ahin at. Kosonsi ke-face si ke-ong osomar atum, lasi labangso ke-face keklongji aphan ke nangtum aphan media ahin pen tame choningrilo je lapu nelitum Child Helpline 1098 nelitum ke 24/7 si klem. Service ke nelitum ke 24/7 lo, lasi nelitum aphan nanghumri-ik non toll free lo 1098 ke. Nelitum aphan nang-call lo pulo tangte nelitum within a 60 minute pusi nelitum SOP along atok, lasi halaso ateng pen nelitum rescue po. Si nanglitum nangthan nangji pu ko, ya neli ta nisomar pen neli ta chethek chethek longledetlo seta, hala Facebook along chethek longlok lo. Mane ke neli ta non chevang nangkoklo jo. Mane ke neli chingthum nangkoklo, non ke hospital si pondetlo he, Diphu si ponlo non ke. Mane ke neli ta inut banghini aphan choningrilo. Son bak nangrapdun nangji pu amatsi neli ta choningridetlo. Dak thana along pilo nangliphan nang-arju ke? Thana along ke neliphan ta kosonson, koson mansi kethenglo, koson mansi kechoklo pu nang-arjulo he. Oh. Arjulo ma kechok ahut abang neli ta thek-un-e dangdetlo ko. Neli ta langlok so so pinang mati. Neli Dokmoka ahin nangbikrong ke so ke abang neli thek-un-edetlo. Non neli mobile barak barak ke-on ma la mobile along thekloklo. Anke phone chetheklok pen oso aphan neli phone kurilo. To phone nangkuridet pen nang receive ke nang receive lo, anke chipilo chalo ba nang ke phone along nang photo belek belek dokok ke ho pu arjulo. Anke bang ini nereng sese pu amek ta ave pu. Ase betul tha? Nangchinghonpik nephan ke pai si. Ase betul tha? Nangchipurong le. Oh. Nangchinghonpik si pu mane hala mobile along theklo mane neli ta ajan noi damsi nang pu mane neli ta vangjuilo mane nang kachinghon ke neli ta amek si dolap lo ari ari ta chirung idalo. Theng agak theng lubit lo he. Son amek sek dulu. Son ke son akeng, kaki, ada son anung. Lom het hala hospital kepon ta akeng ta malis un-elo, hang ra lo, churu ra lo. Itu kotsi. Lasi. polling ni nelitum banghini bang nangrap an tha, lasi. To non nanglitum ladak case pikanglo mante, non pilo ma, ma pihi lang? Pilo ma? Case abang ke pipe lang, non neli ya, non neli than te lang, na agi chot le lang mati bang. Oh. Neli ta case abang pipe lang. Non mati. Dor pilo nangli kematha ko pilo ningje kande. Sorkar aphan pilo ningje, law and order aphan pilo nangli ahin pen pilo. Neli la, neli so bang le yang tereng pilo ya le. Aja teng ta la reng nangpo Diphu. Apo nangpo, pen nangpo la akai aphan chuklem anta neliphan ta nanglang nangpo. Nangke la ton ra ton ta ya ta la neli non sarumen sungsi kelang, ko sarumen sungsi lang. Ade la nangkethengpi vek aso amonit atum aphan ke pilo ante jail deng nangnelo, lahai ain kanun kadokave nanglitum ahin pen pressure pilo. Neli ke tourist atum het chingvai long ke hadak kepajut tang longle detlo neli ta pu hotel vangji long hadak kepajut atum aphan neli pen chikuri det pule neli ta ya ke neli si pajut tang office neli aphan si tang mati. Ya. Ke kong aphan chelang la. Ladak kepajut aphan mo ya ta pu nangkuri na komang ke mobile ik le liyo pu nangkuri longle detlo neli ta ya ta chingvai nang la. Neli kopi tong na phai ri ni. Neli matha bang ke chokpo alam le he. Nang ke neli bang ta thalang ko tu mang ke neli. Yoi lo nang ko ke sila non phone chalo mo an neli ta ya than ta chiki la. Non nangli so aphan do dai lo lason latum ke thang thang ta dopik lo pusi karjulong lasi nanglitum jongsi ingsamri pulote kosonsi lason monam phita lason sedeji pu nangtum matha ma? Matha ke neli ta matha ke le he, lason ko ke pulo pulote thong le klemlo pulote monit ke angrong longbompo mati pini ne pulote klembompo. Lason ya lo neli ta matha bang sitame hala neli ta neli po ve neli pai avedet mati. Neli ke inut dokok lang ko neli ta neli ke alam arjulang ko ya lo. Neliphan ya ta arjulang. Lason bang. Ini arjulang bang. Arjulang. Kiri. Tangte la non, nangli hamaso aphan la nangchenek pi tangte ta nanglitum ahin pen ke thangta nangnelo. Mane halatum nanglang pilo te choklo pu ya lo ma? Nangnelo mane nangpo pu le neli matha bang ke ta la neli bang ke ko nangpu ni neli ta neli ke alam ta charju nangkok mati. Tangte ante nangli so aphan lapu an nangchenek pi nangkehlo pi ke nangli ning aduk doma ave ante nangli? Aduk ke do ke dolo neli ta neli so pinso ke banghini ven mati. Arloso si banghini, pinso banghini ke la. Inut akleng chikrong abang lo dak kedodun ke. Mane oso le 8 bosor ves sita akleng abang lo. Pini lapuson nangphan nangpu ma ho. Case pidet ri non, ajat pe ri non, tangka seme nangpipo, pini nangpipo nanglang, tangka pini, pini nangpu ma. Lason ke nangpupe neliphan ta. Lasi neli ya ta la. Neli bang case pichok nang, neli pire. Kono ke pikangpo bo, non pikangpo bo? Oh, la neliphan la non pon ko la neli pikang nang. Contoh to.